Валось те алкуксак човаля. Питней човаля. Аволь питней, аволь кодамояк, а сырнень. Сырнень човаля. Эряви ванстомс, эряви валонть ванстомс. Евгений Четвергов, ламот сонзэ содасызь кода Нуянь Видяз, чачсь Дубинка ёнксонь Орданьбуе велесэ. Тонавтнесь Пензань велень хозяйствань институтсо, Мордовиянь госуниверситетэнь аспирантурасо. Важодсь сценань важодицякс театрасо, культурань кудонь прявтокс, агрономокс, тонавтыцякс, Эрзянь Мастор кулялопань прявт витницякс. Нуянь Видязонь прозанзо ловномсто сеске каяви сельмс сюпав кельвалось, эрямонть ламо ёндо панжомась. Эрьва сёрмадовксось корты сонзэ кодамояк ёжодо, невти эрямонзо кодамояк тюс. Секскак сёрмадовксонзо истят мельстуицят, эрьва ёндо арсезть. Ды вана од иенть малав эрзянь сёрмадеесь тейсь алкуксонь казне ловныцянзо туртов. Одс нолдызе сырнень човалят валксонзо, конасонть бажась максомс од ойме стувтовозь ды вельть умонь валтнэнень. Историясь умонь, зярдо ушодокшнынь важодеме, карминь сёрмадомо и прынь мельс, мон ламо валт эрзянь а содан. И карминь, зярдо мон ловнан, неть валтнэнь таргсеме и сёрмадомо. Тевкшнесь истямо эчке всё-таки тетради. Но сон аволь алфавитсэ, истя кода-бути. Мейле мон сон тетрадь алфавитной, а мейле сась мелесь, кода сынст невтемс неть валтнэнь, вот сынст кода. И вастовакшнынь Михаил Бржинский марто, сон марто минек ульнесь меленк вейсэ нолдамс валксонть. Эзь лисе тевесь. Но сынек мельс эряви сынст култань култа, кермень керме латемс. Сестэ карме муевеме те эрьва кодамо валось. Эти кавто валкстнэнь, кавто вот эрзянь рузонь пиже валксонть и те човалянть арамс валксомс и кевкстемс, кодамо ютксост а вейкетьчи, разница. Тона сонть от А до Я валтнэ комси тёжат. Ламо. Но муем, зярдо сон сон а содасак валонть, да мик а содасак кодамо буквасто сон ушодови, те а муе валось, ясно. Чарькодеви. А тесэ мекев ланг. Тесэ аволь комсисемге тысяча, седе аламо, но сень кис сынь ладсезь култань култа, группань группа русской ёвтаса. И секскак, бути эряви тень муемс мердянок, ну кодамо, тикшень лям кодамояк. Сон панжсак култанть, косо пертьпельксэсь, тосо муят тикшеть, чувт тосо, мусак те под култанть или вишка култыненть, и тосо мусак те валонть. Связи. А мон монсяк зярдо тодак паряк савкшны. Вот сёрмадат, сёрмадат, кода вот эряве вместо муемс вал, кона тонь мелеть ёвтавлизе пек седе тенестэ, видестэ. Кода касыть валось, а муеви, а муеви весе. Валнокшны мог, то ли Флабер, то ли ки, вень берть аштекшнесь, вешнесь вал, куда я тянзасы, мень мать идевсь, валски бартыся все-таки. Тех самый теке. Секскак те книгась кинень эряве, васняяк сёрмадейтненень. Васняяк монь койсэ. Мейле эрзянь кели тонавтыцятненень те кода кошт эряве. Ёвтнемс валтнэде, теде башка те валксось аламонь все-таки история еще. Кезэнь валтнэ совамс, неень шкань валтнэ совамс, сенемс анализ, седе тов, седе тов. Вот истя вана. Васня кода мон ушодокшнынь ловнынь весе литературань, аволь весе, но ламо сёрмадейтнень произведения. Тосо мон таргсинь. Тосо стака арасель, мусак валонть, да, но вана мезе тевесь. Литературасо таргасак валонть, сон авторось сонзэ совавтызе, а а ёвтне, мезе сонзэ именно тенезэ, зэмезэ кодамо, а ёвтне. И ансяк смыслань кувалт мон уже ёвтаса мезе кодамо. Тесэ паряк и ильвекс может улемс. Сон ансяк весть. Аврось этимология а максове. Вот теке же кувалма стака валтнэнь, ламо валт конатне зэмест кото, вете кото. Ну, каутсы те ладно еще. А если кода рубрикатне эрьва значениянь кадомс, те то, теяк стакачи. Седе сеедьстэ сайневлизь те книганть эсескец ды вановольть келень тонавтыцятне, келень вечкицятне, сёрмадейтне, вана теке мелем. Ведь тевесь вана мейсэ. Книганть ульнесь стака сёрмадомс, эрьва книгань стака. Те теке кода авась чачтейкак, те сёрмадеесь эйкак книга чачты. Но тевесь вана мейсэ ней, неень шкане. Сёрмадомс седе шождыне сравтнемань коряс. Сравтнемань коряс. Ладно, поладкстомо все-таки мон арсян книгась а берянь. Тосо ули это кодат. Лись, ну и мезе. Ашти уголсо. Вот и весе. Ну те туе, кеман те кармилим покш лезэкс эрзянь келентень. Сырнень човалятнень теемстэ покш вий путсь Маризь Кемаль валморонь сёрмадыцяськак. Содамочинзэ пек лездась теемс валксонь седе сюпавокс весе ловныцятнень ды эрзянь келенть вечкицятнень туртов. Валксось нолдави омбоцеде, сырнень човалятне васенцеде лиссть умок 95 иестэ. Сестэ монь лездамом кодамояк мезеяк арасель, но зярдо лиссь, казизе монень, мон сонзэ чарькодеви валдо валс весе ловныя и рединь, аволь весе валтнэ совасть на те сетнестэ, конатнень мон содасынь. И а монь зярдо книгась монь, мон видьстэ ланган сёрмадан, те монь тевесь. Мон кона валтнэ сонзэ арасельть, апак совавто, мон вана истя и сынст сёрмалинь. Ютасть ламо иеть, меля мелендикеле, мон вастовинь мартонзо мерян, кунсолок, а мезе бути минь тейтяно омбоце нолдавкс, сырнень човалятне сон эряви. И тозонь васенце нолдавксонтень пек ламо валт эзь сода, эзь совавто, и сынст а содасызь, и сынь ёмить. А бути минь валксонтень совавтсынек, сынь мекев келентень активентень совить. Сон васня кавтолдсь. Кинень эряви, велетне ёмавтозь, школатне пекставить, а то мерян теде иля арсе. Пазонь паро тевенть теемстэ ломанесь арсесь ансяк мон теия паро тевенть, а уш шкась невтсы, эряви сон или а эряви. Косто минь содатано, кода седе тов кармулеме, а паряк пек карми эрявомо. Тон кундак тевентень. Сон кундась. Мон мезе-мезе витинь. Меринь, совавтанок еще теде башка, сон эряви келейгавтомс. Совавтсынек валмеревкстнэнь. Валмеревкстэме келенть мазычизэ а неяви. А зярдо валмеревкст, сынь истят афористичнойть, истят превейть, истят мазыйть, поэтичнойть, и мерян сынь совавтомат. Ней ламот келенть а содасызь и кортыть, зярдо валмеревкстнэ ёвтыть рузонь кельстэ ютавтыть. И те истямо мазый лиси. А минек эрзянь валмеревкстнэ истят мазыйть, истят поэтичнойть. Мерян, совавтсынек, кадык ловныцясь, карми ловномост, карми содамост. Сон алтави весенень, кие вечксы эрзянь келенть. Чарькодеви эрзятнень туртов, сеть а эрзятненень, конат бажить содамо эрзянь келенть, сон тосо ютавтови весе и рузонь кельс, кона тонавтни эйкакштненень тонавтницятненень, студенттнэнень тонавтницятненень, васняяк тонавтыцятненень пек эряви, литератортнэнень, сёрмадейтненень пек эряви. Тесэ улить валт, конатне уштунь лиссть кортавкстонок, сынь мекев совавтомат активс. Иляст стувтово те келенть сюпавчизэ, и истямо ладсо сонзэ адресэнзэ те книганть пек келей. Пек ламо ломаннень сон алтави. Кинь ули мелезэ содамс эрзянь келенть, весенень те пек паро казне. Эряви меремс, васенце валксонть лисемадонзо мейле ютасть 27 иеть. Ды те шканть перть сёрмадыцясь нолдась ламо эрьва кодат ловномапельть эрзянь ды рузонь кельтнесэ. Теке марто Нуянь Видяз покш мельспаросо ёвтнесь седе, мезенть лангсо карми важодеме малавикс шкасто. Арсян сёрмадомс Есениндэ статья. Сонзэ национальной юрдонзо сёрмадомс. Аволь ансяк национальной юрдонзо, седе келейстэ, но тевенксозяк улезэ. Сокарян этимологиясо Рязань, эрзянь валось, и седе тов, седе тов. Вот. Материал таштавсь байтяк, мон компьютерсэ беряньстэ важодян, лиясто нардавить, от саве. Вот. И все-таки ламо материал таштавсть, мон сынст тейсэнь. Кемтяно, сёрмадыцянть весе мелензэ топавтовить, ды сон тагояк кенярдовтсынзе ловныцятнень. А неень шкасто те кенярксонть кандыть сырнень човалятне, конатнень марто содавиксэкс теевемась лезды седеяк домкасто панжомс эрзянь келень сюпавчинть ды мазычинть.